Зэрыфлъагъущи, камерэхэм трах нобэрей ӏуэхур. Мыдрей нобэ дыщӏызэхуэса щхьэусыгъуэми а макъыр хэзэгъэну къыщӏэкӏынкъыми, фи телефонхэм я бзэр ӏуфшха. Мис апхуэдэ лъэӏукӏэ щӏэддзэн ипэкӏэ зыхудогъазэри, псом я ейри ӏуфтш. Тепхынум ар зэран хуэхъунукъым, къыхэмызэрыхьын щхьа телефон макъхэр. дыдэу зи адэжь хэку нобэ къихьэжа усакӏуэ Джэдыкъуей Еркъан. Кӏэухыу нобэ укъезыгъэблэгъэжа сабийхэр Нэчо Астемыр, Къэшэж Беслъэн, Гумэ Камилэ, Хьэгъэбанэ Залинэ, Дым Аслъэнбэч сымэ. Фӏы дыдэ. Арат и гъащӏэм ирас, Щэджэм гъэмахуэ мыпхуэдэ усэхэр адыгэбзэкӏэ къреджэу адыгэ усакӏуэ гъэсащи, зэщӏым хуэдэу сыкъэувынси. Иджы дэ нобэ адыгэбзэ дыӏурылъми, адыгэ гуп мыуэду захуэдгъэзауэ адыгэ усэ дыкъеджэн махуэ дыхуихуар. Мы цӏыкӏухэр абыкӏэ насыпыфӏэщ. Ауэ дэри мыхуэдэ махуэ зэрытлъэгъуамкӏэ насыпыфӏэ дызотыр Тхьэр арэзы къэтхъу, Тхьэм я ныбжь иригъэхь. Еркъан, нобэ мы тӏысыпӏэр къыхэтхащ, уеблагъэ, адэкӏэ дощэ. Нобэ 31-рэщ, адыгэм ди щыхъуэщӏэж махуэщ. Мы хэкум къеблэгъахэми, къеблэгъэжахэми, мыр зи псэупӏэхэми нобэ дызэрыпежьэр адыгэ усэщ, тхылъыщӏэщ. Нтӏэ, куэд щӏауэ дэ ди нэхъыжьхэм жаӏэ, хэкурысхэмрэ хэхэсхэмрэ фызэрылъытэ, фызэрыӏыгъ, зы ӏуэху зыдэфщӏэ, фызэрыщӏэ жари. Ныщхьэбэрей ӏуэхури зэщӏэкӏар апхуэдэ зы ӏуэхугъуэ дахэщ. Гъэщӏэгъуэнращи, мы тхылъыр къэзыгъэщӏаитӏыр зэи зэрылъэгъуакъым. Тхылъыр зейр Къайсэр къыщалъхуауэ усакӏуэщ, ар къыдэзыгъэкӏар Налшыкдэс усакӏуэ Къаныкъуэ Заринэщ. Адыгэбзэращ митӏур зыхуэзышэсар, адыгэбзэм фӏэкӏа нэгъуэщӏ зыи я зэхуаку дэлъым. Мыдрейуэ зыр зым дэӏэпыкъужурэ мыс мы тхылъ цӏыкӏур япэ лъэбакъуэу къыдагъэкӏащи, нобэ пэкӏуми фыщыӏащ, нобэ зекӏуэми фыхэтащ, фешащ. Иджы мыс мы тхылъ цӏыкӏум ит усэхэм федаӏуэрэ зывгъэпсэхуж гупсэхуу. Нтӏэ, адэкӏэ къыпызыщэнур щӏалэгъуалэращи, щӏалэгъуалэм япэ къихуу нэхъыжь и зы псалъэ дедэӏуэнщ. Си гуапэу къызогъэблагъэ Лӏыж Мэжид. Къекӏуэлӏа псори фӏэхъус гуапэ фызох. Нобэ ди махуэ ӏей, щыгъуэщӏэж махуэ. Тхьэм зы лъэпкъым нобэ хуэдэ махуэ зэи иримыгъэлъэгъу. Щи аркӏэ нобэ мис тӏэкӏу ипэ къыхигъэща хэхэс усакӏуэрэ хэкурыс усакӏуэрэ зэрамыцӏыхуу адыгэбзэ зэдагуэшу абы ипкъ иткӏэ мис мы тхылъыр къысхуинар жери. Абы зэдагуэшыр адыгэбзэ къудейуэ щытамэ, мы тхылъыр утыку къихьэнутэкъым. Абы зэдагуэшыр адыгагъэ, адыгэгу, адыгэпсэ, адыгэ гупсысакӏэ. Лъэпкъ дэтхэнэ зыми къэӏуэтэкӏэ зы бзэ яӏэ. Ар езым и щэнхабзэм хэлъу, езым и философие и гупсысэ. Адыгэбзэри яхуэдэ. Дэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, хэхэс гъащӏэм мис нобэ дигу къэдгъэкӏыжа махуэм ипкъ иткӏэ ди щхьэ къехъулӏа къуейщӏейхэм къахэкӏкӏэ адыгэ хуэдэу дымыгупсысэжыфу дыхъуа. Лъэпкъ гупсысакӏэ уиӏэмэ, а гупсысакӏэм теухуащ жыпӏэнури, птхынури, усэри. А лъэпкъ гупсысакӏэ щымыхъумэ, псалъэм щхьэкӏэ. Тыркум къыщалъхуахэр тырку хуэдэу дыгупсысу адыгабзэкӏэ дыпсалъэу ара. Арабым яхэсхэр араб хуэдэу дыгупсысу адыгабзэкӏэ дыпсалъэу ара а къытӏурынэжа бзэ тӏэкӏур. Щи адыгэ хуэдэу дыщыгупсысэжым дей, дэ ди тхыгъэхэри литературэ әдебият жыхуэтӏэми нэхъ зиужьыну. Аращи, адыгэ хуэдэу дыгупсысэжу Тхьэм Щӏигъэкӏ, догугъэ. Гугъэ уиӏэмэ, гурыплъэ уиӏэмэ, упсэуфыну, ущыӏэфыну. Дэ адыгэ лъэпкъым Алыхьым и шыкуркӏэ гугъи диӏэщ, гурыплъи диӏэщ, ди пэкӏэ доплъэ. Ди тхыдэми дерс къыхыдох, мис нобэ илъэс щэрэ щэныкъуэрэм къехъуу мы гъащӏэм къыхалъхуа, къыщалъхуа ди лъэпкъэгъухэр хэхэс гъащӏэм къыхэкӏри нобэ дэ къыддаӏыгъыну мыбы къэкӏуахэр. Ахэр къэзышар мис а дэ ди гугъэр, ди гурыплъэра. Ар щыдимыӏэжым дей дыкъэсыжауэ ара. Алыхьым абы дыщимыгъакӏэкӏэ. Сэ кӏыхьлӏыхь зезгъэщӏыну сыхуейкъым, жытӏэфын куэд щыӏэ абы теухуауэ, ауэ кӏэщӏ зезгъэщӏынщи, мы ӏуэхум хэлэжьауэ, мы ӏуэхур мыхуэдэу зэхэзышар Жан хасэра, цӏыхубз хасэм я тхьэмадэр мис зэрыжаӏау Заринэ Къаныкъуэ. Къаныкъуэ Заринэ сэ сыкъызэрыхуэж лъандэрэ соцӏыху. Нтӏэ. Ара, хасэр зэлэжьыр ара, мис илъэсым зы зы плӏэ тхуэ хэ мис мыхуэдэу мы ӏуэхум хэт щӏалэгъуалэ зэхуашэсри ягъэгушхуэ. А зыракъым, тхэн къудейракъым, ӏэджи ящӏэ ахэр зырыз-зырызу сэ къезбжэкӏынум, иджыпсту къысхуебжэкӏынукъым. Лэжьыгъэ куэд ирагъэкӏуэкӏ, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ. Фи ӏуэхур Тхьэм къыфхуищӏэ. Къекӏуэлӏа псори Тхьэм мыбы хамэ къэрал къикӏауэ хэхэс гъащӏэм къыхэкӏыу къэкӏуа псори я хэку ягъуэтыжауэ Тхьэм дигъэлъэгъу. Зы лъэпкъ, зы бзэ, зы хабзэ дыхъужауэ Тхьэм псоми дигъэлъэгъу. Аращ. Мы тхылъыщӏэм ит адыгэ усэхэмкӏэ къыдощэ, къызогъэблагъэ Къардэн Къантемыр, Шыбзыхъуэ Аминэ, Къаныкъуэ Илан сымэ. Соӏуэ. Соӏуэ ӏэнэмкӏэ, шыгъу пӏастэмкӏэ, ӏыхьэ-ӏыхьэу лъагъэсамкӏэ, ижьым къыщежьэу къехымкӏэ, сэмэгум къыщежьэу дэкӏымкӏэ. Зэпегъэж гум, гум дэлъ псалъэхэмкӏэ, лъапсэмкӏэ, упщӏэ мыщӏэщхъумкӏэ, хьэщӏэкӏэ, пщафӏэмкӏэ, щхьэгъэрытымкӏэ, залэкӏэ, ныкъуэмкӏэ, мащӏэр куэд зыщызыщӏымкӏэ, соӏуэ ирырагъэхьэкӏымкӏэ, ирахьэкӏымкӏэ, соӏуэр мышу къамыӏэтымкӏэ, ирамыгъэлеймкӏэ, соӏуэр зи лъапэ, зи лъэдакъэ мыбгъунлъэмкӏэ, зымыгъэбгъунлъэмкӏэ, соӏуэр. Хэт щыӏуэр сэркӏи, уэркӏи? Гъащӏэм дыхеӏ, ди гъащӏэр хабзэм еӏу. Аращ. Бжьыхьэр къэсамэ. Уи щхьэм темыта бжьыхьэр плъагъурэ? Гъуэгуращ ар. Лъагъуэр зытратхъуэ гукъэкӏыжхэм. Зыгуэрхэми сэр хуэдэу я гугъэхэр, я бзухэм мэбзэхыж. Нэр плъэми химылъагъуэ мазэр зыхэпӏыщӏыхь уэгум. Усакӏуэр зыхэпӏыщӏыхь жэщ ӏэджэ щызэхуэхьэсащ си бжьыхьэу зеигъуэр къэсам. Псэ дияхэм ирашэкӏыжри, псэр зэрыуэгу хохьэжыр. Гугъэ мафӏэр къеблэгъэжыну, лъэпкъ гупсысэр и пехьэжьэу къытпкърохьэр ар. Дохуэбылӏэж дызыщыщым. Дэ дызызейм, дэ дыдейм. Гум хэлъым и дамыгъэу, макъ зимыӏэ псэлъэрей, зытхам и цӏэр щыхэплъагъуэм гум ар къэзыгъэкӏырей. Гур нэр хоплъэри гур йоджыкӏ, сэлам гуапэм гур хедыкӏ, зэзэмызи урохьэлӏэ гур зыгъэупщ хъыбар дыдж. Узыхуэгъэза, къыппыщӏахэм я хъыбарым ущегъэгуфӏыкӏ. Жыжьэ ущыӏэу къатхамэ ар гуфӏакӏэми дэмыкӏ, уэри тхылъ яхуботхыж, сэлам хъыбар ибогъэхьыж. Узыпэӏэщӏэр егъэщымри, гугъэм и дыгъэр къыкъуегъэкӏыж. Сэ псалъитӏ жесӏэну сыхуейт. Сэ мы хэкум уимысыжу упсэуныр зыхуэдэр сщӏэркъым, ауэ тхакӏуэу, усакӏуэу ущытыныр тӏэкӏу мащӏэу къызгуроӏуэ. Уи япэ тхылъ къыдэкӏыныр гуфӏэгъуэшхуэу къысщохъур. Сэ си адэшхуэр Къаныкъуэ Садулэ тхакӏуэу щытащ, си адэ шыпхъури Къаныкъуэ Заринэ. Езым итхауэ тхылъ къыдегъэкӏ, ахэр псори солъагъури зэрылэжьыгъэшхуэр сощӏэ. Заринэ мы тхылъми куэдрэ елэжьащ, игу хыхьэу, хуэсакъыу, псалъэхэр зэрытхам хуэдэу къритхыкӏыжыну хуейуэ, ауэ икӏи дэри хуиту, тыншу деджэфыну хуейт. Апхуэдэу къритхыкӏыжащ. Итӏанэ сэ мы тхылъым сигу ирохь и щытыкӏэр, зыщӏыпӏэ укӏуэми здэпхьыфу, къыдэпхрэ уеджэфу. Сэ икӏи седжэнущ, икӏи зесхьэнущ тхылъыр. Адыгэбзэ сщӏэрэ пэтми сымыщӏэ псалъэ куэд къыщызгъуэтащ сыкъыщеджэм тхылъым, ахэри къэсщӏэну сыхуейщ. Нобэ псоми дымыщӏэ гуэр къыщытщӏэж махуэщи, сыадыгэщ жызыӏэ хэти и бзэр ищӏэн хуейщ, щыгъупщэж хъунукъым, и хэкури фӏыуэ илъагъун хуейщ. Мы тхылъым фӏы дыдэу къыщыхощ ахэр псори, аращи тхылъыр зытха Кӏэлъыкӏуэ Эркан упсэу бжесӏэну сыхуейщ икӏи си гуапэщ къеблэгъэж хэкум бжесӏэну. Дыгъэ къухьэжыгъуэу. Мо джабащхьэм телъ мывэджейхэм дыгъэ къухьэгъуэм жьауэ къащӏ. Сыкъыкъуэсу сэри дахэ къаплъэм ӏэ хузощӏ. Шынакъым илъ щыкъуныр мащӏэ-мащӏэу адакъэм хуедз, къысхуоплъэкӏ, зэзэмызи сызыӏэпихыу и нэр къысхуедз. Адакъэм гу лъита хуэдэ къыфӏощӏри, си къэшэныр адакъэм кӏэлъоуэ. Дызэлъэмыӏэсурэ апхуэдэурэ зэманыр екӏуэкӏащ, дыгъуасэ си ныбжьэгъухэм ӏэ сэмэгур къысхуаӏэтащ. Мы залым щӏэсу хъуам псоми сэлам гуапэ фызох. Икъукӏэ си гуапэщ ныщхьэбэ Ирфан и усэхэр къысхуеджэну. Сэ мы тхылъ цӏыкӏур куэдрэ щӏэзджыкӏащ, щэи пщӏэи тхуэи жыхуиӏэм хуэдэу. Дэтхэнэ фи усэхэр, фи усэ сатырхэр псэм едзакъэу, гум епӏэскӏуу, куэдым урагъэгупсысу, адыгэпсэкӏэ гъэнщӏауэ щытщ. Икъукӏэ сигу ирихьащ, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ, мыпхуэдэ мыбы къыкӏэлъыкӏуэн тхылъ цӏыкӏу куэд Тхьэм къыдыригъэгъэкӏ, сынывохъуэхъу. Тхылъ цӏыкӏуу едгъэжьам кӏуэурэ-кӏуэурэ зэман дэкӏа нэужькӏэ зы тхылъышхуэ ар хъуауэ тхылъым итщ ди гуфӏэгъуэ пшыхь иужьым итынущ, мыпхуэдэ щӏалэгъуалэ дахэ абы хэту. Иджы зи чэзур къекӏуэлӏахэм захуигъэзэну къару куэд мы тхылъыр къыдэкӏыным хэзылъхьа абы и редактор Хьэмыкъуэ Заринэ. Пщыхьэщхьэ фӏыуэ псоми мы тхылъыр къэунэхуным лэжьыгъэ лэжьыгъэр къежьэным ипэ зы хъыбар хэтщ ӏуэхум ар бжесӏэну сыхуейт. Зы илъэс зыбжанэ ипэкӏэ фэ псоми фощӏэ, си гугъэмкӏэ псоми къыхощӏыкӏ. Фейсбук, интернет ӏэмалыр щыӏэщ, дэ дызэрыгъуэтыну, дызэпсэлъэну. Нтӏэ, мис абы сэ сыкъинауэ сыщӏис щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэр адыгэбзэкӏэ усэ гуп жиӏэу Щӏэжьокъуэ Зэфэр усэ зытх адыгэбзэм хуезыгъаджэ Анкара дэс нэхъыжьыфӏ Зэфэр иригъэджа пщащэхэм щӏалэгъуалэм зы гуп цӏыкӏу зэхуашэсауэ щытащ, адыгэбзэкӏэ усэ гуп жиӏэу. Абы иджыпсту хэтыр минрэ щитхурэ мэхъу. Дауи, а минрэ щитхур къатхэркъым абы. Ауэ зы лъэрызехьэу, упсэу иджы пэжщ, фӏыуэ тхэуэ зытхух, щӏалэ зытхух, Къайсэр дэсми, Анкара дэсми, ахэр зэпымыууэ къотхэ. Мыдкӏэ дэ ди жан, жаныр иджы цӏыхубз хасэрэ литературэ хасэ абы къытепщӏыкӏыжауэ зэхэтщ. Литературэ хасэр зыхуэдгъэкӏуэтэжар щӏалэгъуалэращи, абы Гугъуэт Заремэрэ Щомахуэ Залинэрэ ар ягъэлажьэ. Хъыджэбзхэми хащӏыкӏ усэ гупым кӏэлъоплъ хуабжьу, я нэӏэ тетщ. Нтӏэ, мис абдеж зи усэ къэзытх дызэуэршэрылӏэхэм ящыщу цӏыху зытхухым ей сэ къисхыурэ ди адыгэ усэ тхылъхэм мызэ-мытӏэу дыкъыщеджащ. Усэ укъеджэныр зы ӏэмалщ усэр утыку къиплъхьэну. Мыдкӏэ дэ езыр еджапӏэ дыщӏэсауэ, къуажэ еджапӏэм деж щыщӏэдзауэ, еджапӏэ нэхъыщхьэм деж щыпытщэжу, дэ адыгэбзэр дджыну ӏэмал диӏащ, нобэми диӏэщ. Сэ адыгэ журнал. Мэжид и унэкъуэщ ӏутӏыж Борис зыдэлажьэу. Нтӏэ, апхуэдизу дэ и курыкупсэм дыщыхэткӏэ, бзэм дыщрилажьэкӏэ, модкӏэ апхуэдэ ӏэмал зимыӏэ ди лъэпкъэгъухэм сыткӏэ дадэӏэпыкъуфын жыхуэтӏэри ари ди гупсысэщ. Ауэ сэ сигу иримыхь, мис нобэ сыкъыздэсам зы гъащӏэ гуэри къэзгъэщӏащи, сигу иримыхь сепшалӏэкӏэ яужь сихьэфынукъым. Сыхагъэзыхьу щытми, яужь сыщимыхьи къохъу, си гум ӏэпихыу. Сыкъеджэу щытмэ, псалъэ сыкъызэджар къызгурымыӏуэ ипэ си гум нэсу, апхуэдэу сыкъоджэ мис мы Эрхан и усэхэм. Усэуи усэкъым, гупсысэ жыпӏэнуи усэ гупсысэ, мис а итӏур щызэподжэж мыбы и гупсысэхэм. Иджы абы сыкъызэреджэ лъандэрэ илъэс зытхух мэхъу. Иужьрей илъэсищым езым жезмыӏэу къыщӏэздзауэ и лъэужьым ситу, и лъэмбым сиуву итхар зэхузохьэс. Ауэ си гугъакъым мыпхуэдэуи псынщӏэу тхуэгъэкӏуэтэн ӏуэхур. Псынщӏэр сыт си гугъащ етӏэныгъэ сыкъэӏэпхъуэну. Етӏэныгъэ иджы мес нетӏэ хъыджэбзхэм яжесӏэри сфӏэдыхьэшха. Сыт и ныбжь жаӏащ а къэкӏуам усэ зытхым. Иджы етӏэныгъэ дэри тӏур зы ныбжь гуэрым доувэри, зыхэплъхьэжу щытмэ илъэсищэ дохъу. Нтӏэ илъэсищэ хъуам дунейм дыщытеткӏэ мыпхуэдэ зы тхылъ цӏыкӏу закъуэ къытхутемыгъэхьэнура жысӏэри, тхылъыр псоми сэ си ныбжьэгъухэм фощӏэ. Апхуэдэу сегупсысри сщӏат, сэ си тхылъыщӏэ къыдэкӏати, псынщӏэу сӏа мыпщэху. Си усэ пшыхьым къэмыкӏуахэм зыхуэзгъэгусэнкъым сэ тхылъым щыщ пщэхуу щытмэ. Пщӏырыпщӏу, тӏощӏ-тӏощӏу мис Мадинэ езауэ япэ иту ящэхуащ тхылъыр. Щӏащэхури ящӏэрт, сэ стхам еджэным и закъуэтэкъым, абы иужьым къиувэным еджэн хуейт. Нтӏэ, схузэфӏэкӏар и теплъэкӏэ, и тхылъымпӏэкӏэ мырати, модэ Къайсэр нэс согушыӏэ. Уа, жысӏащ, уэри сыноплъри, ущӏалэшхуэщ. Сэри сыхэшауэ сыцӏыкӏу дыдэкъым. Зыгуэр жысӏащ, дыгушыӏэжынщ мыбы и инагъым теухуауи, ӏэгум игуадэми гум дэмыкӏуадэу зы тхылъ. Эрхан, уи гум къыӏэпыкӏауэ мис нобэ уи хэкум дей, абыкӏэ укъыддогуашэри тхьэразэ къыпхухъу. Зыгуэрхэри къызжиӏащ, си гум сыкъуэнэнщ, жиӏащ, хэкум япэ симыхьэжауэ. Абы щыгъуэ сэ си къарур тӏэкӏу сухати, сыгушыӏэжыфтэкъым. Укъэкӏуэжу жысӏащ, тхьэрыкъуэф дэгу зытебгъэуэнщи укӏуэцӏрыкӏынщ, ауэ укъэмэхмэ укъэдгъэтэджыжу дыхэмыкӏуэдыну. Ар гушыӏэщ, ди фӏэщу жытӏэу щытмэ, тхылъыр тхылъщ, феджэну мис езым ӏэмал къыфхуихуэжыну нобэ иӏащи, зэбгрыпхынщ, тхьэразэ къыфхухъу. Заринэ и гушыӏэр сыт щыгъуи мо щӏэгъэщхъуауэ щытщ, адыгэбзэр куу къыбгурымыӏуэу щытмэ, ар зыхэпщӏэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Нтӏэ, нобэрей адыгэ усэ пшыхьым нэхъыбэу хэтыр ди ныбжьыщӏэхэмрэ щӏалэгъуалэмрэщ, абыи уигу химыгъэхъуэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Сыту жыпӏэу щытмэ, ахэр бзэм ирипсэлъэхукӏэ бзэр псэущ, бзэр щыӏэщ. Нтӏэ, ди пшыхьым къыпащэ Къанкъул Ислъам, Хьэдыджокъуэ Сузаннэ, Урыс Миланэ, Къуныжь Жаннэ, Мамхэгъ Динэ сымэ. Псалъэр лъагъуным хадзэм. Псалъэр лъагъуным хадзэм, сэ си гум къридзэр уэращ. Гугъэр щӏэншэу сыщыхихьам, си гум къигъэгъыкӏыр уэращ. Жьы къепщэм дунейр зэриубыду, щӏыр щӏыгум триубыхьу, лъагъуныгъэм урихухьу, ууейми къикӏари аращ. Вагъуэу жыжьэм урижами, кӏыфӏым нэхуу къыпыжами, сигу къэскӏам уэ ножэлӏами, щымыгъэм иӏуатэр уэращ. Шыпсэхэм япхъуу, псэ тхъурымбэу, хьэндрабгъуэ дамэхэмкӏэ гур къэзылъэтыхьым къиӏуатэ. къыгуэу и гукъэкӏхэр. Ауэ щыхъукӏи, щаӏэщӏэухам псыхь зэрыхуащӏыжыр я псалъэхэракъэ? Гурылъхэр хьэӏуцыдз фӏэхъуу хамэм и напэ, и ӏупэхэр къыщыфӏикӏухькӏэ. Фӏэхъусыншэ кӏыфӏхэм хиӏуэтэжыхукӏэ фэ гуэр иримыплъу. Дзыхьмыщӏу вагъуэхэм напӏэкӏэ зыкӏэрещӏэ, щӏиукъуанцӏэурэ. Бзийхэм заригъэшэщӏурэ, ахэр къригъэӏэбыхыу зыдригъэшейм. Апхуэдэурэ сытми мафӏэм хуэдэщ ар. Зыгуэрхэр шхиипэкӏэ итхъуу, сэри мыдэкӏэ стхыжу, стхъужу. Стхаӏами гугъу-тыншт. Ауэ абы итхъар, абы и гум илъ дахэм и сурэту жиӏэрт, сэ хэзмылъагъуэӏами. Мафӏэт, итхъари вагъуэт. Тхылъу дызэджэжмэ, сэ уэ ущыслъэгъуар дэнэ? Укъыщысхуэзэжар дэнэ деж? Къызуплъар узоплъыж. Дыхуеижкъым, гъуджэхэр дыгъэкъутэж, дызэплъмэ, зым зыр хыдолъэгъуэж. Зэм жьыуэ, зэм щӏэуэ, зэлъэзэужьу, дызыхуей напэм дыдохьэ и кӏуэцӏ. Догъуэ тхылъ. Уэ уеджэу, уеджэурэ уоху. Дэри гу лъыдмыгъэтэми дыбдоху. Мэпсэ, мэпсалъэ. Укъэушауэ, нэхущыр гузэвэгъуэкӏэ къытридзат напӏэм. Псыхъуэхэм пшэгъуафэ зытригъэуа къудейуэ. Жьы жыг къудамэм ныхуеӏусэурэ мэдэхэщӏэж. Бзухэр пӏейтеящи, жыгым темызэгъэж. Уи лъэр ушащ. Ухыхьарэ уи лъэм зебгъэужьамэ, гъатхэм и дахагъыр уи гум къехуэбылӏамэ, ухуэныкъуэми къэуш, уи изми къэуш, дахагъэм къытоуш. Бгъэзэщӏэну, зэбгъэщӏэну, зебгъэщӏэжыну. Мэ лъэпкъ, мэ лъагъуныгъэ, мэ псэ, мэ псалъэ, мэ гу. Гуащӏэ урищӏэзэуну, мэ адыгагъэ. Усытми, усфӏэгъэщӏэгъуэнми, узэрыгъэщӏагъуэми, узыфӏэӏэзэми, узэхъуэхъубэми, узэхъуэныбэми, узэрыгъэшми, узэрыгъэшынэми, узэпсалъэми, укъепсэпсауэми, узэпсэгъуми, упсэуалъэми, убэгъуэми, утеуэгъуэми, узэфэгъуми, ухэмыщӏми, упщӏыпщӏми, узыхуэщымми, узыхуэгушхуэми, узэфыгъуэми, узэрымыщӏэми, узытегужьеикӏами, узэгурыӏуэми, узэдаӏуэми, узэдауэми, узэзауэми, узэгупсысэми, узэрылъагъуми, узэрыгъэделэми, мырами, морами, арами, дэрами дапхуэдэми, сытми къезэгъ-къемызэгъымкӏэ хэдгъэзэгъауэ дезыгъэплъу, екӏу-емыкӏууэ дэзыгъэлъытэ гупсысэмкӏэ псэр къыдишу, утыкум иришэу, дызэриту дызэрикӏыж щхьэусыгъуэм и купщӏэм гъэсэныгъэ, и кум хабзэ, и напэм адыгагъэ къищу зы гъащӏэ тхылъ гъэщӏэгъуэнщ адыгэлӏыр. Аращи, си къуэш, адыгэбзэ джыным абы щхьэкӏэ упихьэмэ, упылъмэ, уезэгъыу щытын хуей хуэдэу си гум зыгуэрхэр жеӏэ. Гупсысэм и гъатхэ уэшх. Зи уэшх къешхыу, къыщешхым уедэӏуа? Ухэдэӏухьа абы хэгъэлъэлъауэ щэху нэху ӏэджэм? Зи ущызэдэӏуэжа уэри уи гупсысэ, уи гукъэкӏ? Гугъахэм. И жэуапи хэлъкъэ уафэхъуэпскӏым и гъуагъуэм? Зыкъригъэблэху ткӏуэпс зэкӏэлъыпӏащӏэхэм. Уафэри щӏылъэри зэщыщ зэрищӏауэ, гури щхьэри зэщыз зыхуищӏурэ зыхуегъэкӏуэжри, зы зыхуищӏкъэ абдеж? Щыблэ къауэхэм Алыхьыр зыщ жыуагъэӏэу. Икӏэм-икӏэжым псыр, и нэхъыбэм псы жылэм, и уэшхыпсыр уи хадэ, уи мыӏэрысэ, уи хьэцэпэцэ, уи вэн-сэн къудей щхьэкӏи къызэримыгъэщӏар, уигурэ уи щхьэрэ щхьэкӏи зэрыщыӏэр. Псы жылэ жызыӏэгъам и бзэм къыджимыӏэжауи жытӏэмэ, мыемыкӏуу пӏэрэ? Уцӏыхуфӏыну умыгъэгувэ. Дывмыгъэгувэ. Цӏыхур езыр и гупсысэкӏэм хуэдэу зыгуэрщ. Цӏыхур и гупсысэм хуэдизу зыгуэрщ. Псыр жэми щӏым зыщӏешэ. Дыгъэр тепсэми щӏым зыщӏеф, щӏыри мэкӏ, мэдахэ, ауэ зылъагъужыфкъым. Цӏыхур зыхуэпсэури, зыгъэпсэури щӏэпсэури псэр фӏыуэ илъагъуфмэ аращ. Псэр фӏыуэ зылъагъуфым псори фӏыуэ елъагъуф. Псори фӏыуэ зылъагъуфым псори къэзыгъэщӏар фӏыуэ елъагъуф. Абы щыгъуэ къакӏуэ бжьыхьэми гъатхэми, гъэмахуэми щӏымахуэми, фэми лыми, ӏэнэми унэми, щхьэгъусэми, ныбжьэгъуми жэрэгъуми зы фэ щигъуэтыр аращ. Ауэ уцӏыхуфӏыну угувэн хуейкъым, гум лей тегъэхуа зэрыхъум щхьэкӏэ. Уи псэ, уи псалъэ. Зэрыжаӏащи, гупсысэр гум ижыхьын хуейщ. Абы къыщымыхъуу, аткӏэ абы псэми къысхуэкӏуэгъуейщ. Еркъан, бжесӏэнщ, сыукӏыту щытми икӏи ауэдизкӏэ сошынэ нэгъуэщӏу жызмэ псалъэри аращ къысщыщӏар. Сыщыуэнкӏэ сошынэ. Къыщӏэздзэжынщ. Зэрыжаӏащи, гупсысэр гум ижыхьын хуейщ. Абы къыщымынэу гум ар хэткӏухьыну хуейщ. Абыкӏэ ирикъуркъым, уэри ухэткӏуэжын хуейщ. Ухэткӏуакӏэ ирикъуркъым, узэрихьэн хуейщ. Узэрихьа хъуа иужь, унэсаи сыти, уи нэс унэскӏи къиубыду гъущӏ гъущӏам удришеин иужькӏэ щӏыӏэ кӏыфӏым укъришэхыжыфын хуейщ. Щӏыӏэ кӏыфӏым укъыхиупщӏыкӏыжа нэужь гъэгъам псатхъуэу утещӏыфын хуейщ. Дыгъэр гъэгъам щеӏусэжым дыгъэпсу ухэткӏуу купцӏэм фоупсу укъыщӏидзыжыфын хуейщ. Бадзэри, хъумпӏэцӏэджри, бзу ебжьэри къуэжэну хуежьамэ, уи псэ уи псалъэри, псэ унэсащ абдеж. Армырамэ, уи псалъэр къэхъуалъэу, убалъэу, упсахуэ хуежьауэ, макъ дэгуу, тхьэкӏумэ ундэгуу къызжиӏащ, жи. Нэпцӏу пэж. Нэпцӏу пэж. Сыкъыщепсу зы къуршыщхьэ, сыдэплъеймэ уафэу, сыкъеплъыхмэ щӏылъэу. Сэ, псори сэрауэ сопсэу. Нэгъуэщӏ, зыгуэрым къикӏӏами сымыщӏэ. Псэури сэрауэ, нэпцӏри сэрауэ, псэури лӏари сэрауэ. Заринэ зэрыжиӏащи, мы тхылъыр цӏыкӏуми, мыбы итым и куэдагъыр зы псалъэм къыпхуэӏуэтэнукъым. Еркъан и гум илъыр къызэриӏуатэ бзэм, ди бзэр, ди адыгэбзэм и дахагъымрэ и къулеягъымрэ къыдегъэжьэкӏ. Лъэпкъыр хуэгушхуащ Еркъан, Тхьэм уигъэпсэу, жьыщхьэ махуэ Тхьэм уищӏ. Къекӏуэкӏым дерсхэр блэкӏам дерсхэр къыхох, уэрэдыжьхэм, пшыналъэхэм щӏэдэӏуу. Ауэ мыпхуэдэ махуэм зы гъащӏэр зэтемыувыӏа мы лъэпкъ зэрыщыӏэм ехьэлӏауэ гухэхъуэ къыуиту къанэркъым. Гухэхъуэщ нобэ уэрамым дэта ди щӏалэгъуалэр. Гухэхъуэщ нобэ илъэс къэс уэрамым къыдэкӏым я бжыгъэм нэхъыбэ зэрыхъур. Гухэхъуэщ мис мыпхуэдэу ди лъэпкъэгъухэр къытхэплъэну мы махуэм къызэрытхуэкӏуэжыр. Гухэхъуэщ мыпхуэдэ махуэхэр тхылъыщӏэм и лъэтеувэ пшыхькӏэ иухыжу зэрыщытыр. Заринэрэ Елкъанрэ зэрыгъуэту тхылъыр дунейм къызэрытехъуар ар япэ лъэбакъуэщ, ар зы ехъулӏэныгъэщ. Ауэ етӏуанэ лъэбакъуэу, ӏэмалыншэу си щхьэкӏэ къызолъытэ мы тхылъыр щӏалэгъуалэм егъэцӏыхун хуейщ. Дэ пэжщ мыр, хэти хьэрып гупсысэкӏэу, хэти урыс гупсысэкӏэу, хэти тырку гупсысэкӏэу дызэбгрыдзауэ дыгупсысэу дыщыту къыщӏэкӏынщ. Ауэ зы тӏэкӏунитӏэ мис мыпхуэдэ зырыз адыгэ гупсысэкӏэ, адыгэ псалъэ зэпыщӏэкӏэ, адыгэ псалъэуха ухуэкӏэ тӏэщӏэкӏыу къыдгурыӏуэу иджыри, ауэ тӏэщӏэкӏыу мыр зы жыжьэ кӏуатэу щытыр икӏи ахэр къэдубыдыжын хуейуэ къыщӏэкӏынущ. Ди еджапӏэхэм, мис Аслъэнджэрий хуэдэхэм, адыгэбзэ зыджхэм псалъэхэр яджын хуейщ гуапэу. Пщэдеймышкӏэ дыпсэумэ, ди щэнхабзэ центрым, ди хабзэщи, Елкъан щӏалэгъуалэм ӏудгъэщӏэну догъэблагъэ. Щэм и лъабжьэ Тхьэм ищӏ, жаӏэ адыгэм. Мадинэ къыщыпсалъэм щыгъуэ жиӏащ мыр япэ лъэбакъуэщ жери. Апхуэдэу фӏыщӏи ди щхьэ хуэтхьыжынкъым Елкъанрэ сэрэ. Мыр япэ лъэбакъуэкъым. Зы лъэныкъуэкӏэ укъыщеплъу щытмэ, тхыдэ гуэри щыӏэщ тхылъ къыдэгъэкӏыным теухуауэ. Адэ илъэс тӏощӏ, илъэс тӏощӏрэ пщӏырэ ипэкӏэ хамэ къэрал щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм я тхыгъэ зэрыт тхылъхэр мыбы къыщыдэкӏащ. Къищынэмыщӏауэ, ди щӏэныгъэхутэ институтым щылажьэу Тӏымыжь Хьэмыщэ икӏи кафедрэми щолажьэ. Хьэмыщэ къихутауэ и щӏэныгъэ лэжьыгъэхэм щыщ си гугъэщ хамэ къэрал щыпсэу литературэм хэлэжьыхьхэм я творчествэ иджащ. Бакъ Зерэ зэримыраӏэр сыщымыуэу щытмэ, Бакъ Зери абы елэжьащ щхьэхуэу. Тхылъу мыбы къыщыдэкӏахэм яхэтщ тыркубзэкӏэ дуней псом къыщацӏыхуауэ, езыр къызыхэкӏакӏэ адыгэу Тыркум щыпсэу тхакӏуэхэм ятхар адыгэбзэкӏэ зэрадзэкӏыжу мис дэ Адыгэ Хасэм, Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд сымэ къыдагъэкӏауэ щытащ. Иджы ар тӏэкӏу нэгъуэщӏ щӏыжысӏэр зи тхылъ къыдэкӏахэр Тыркум деж къыщацӏыхуу, лъэ гуэркӏэ увауэ, лъэ быдэ дыдэкӏэ увауэ яхэту, дуней псом къыщацӏыхуа Алтан Конук абы и тхыгъэ нэгъунэ адыгэбзэкӏэ къыщыдэкӏащ Налшык деж. Ауэ мы ӏуэхур зэфӏэкӏыну къыщыблэгъам щыгъуэ сэ сызэгупсысыжаращи, иджыри къыздэсым усакӏуэу, тхакӏуэу, тхыгъэкӏэ утыку имыхьар утыку къишэныр ар куэдкӏэ нэхъ къалэнышхуэщ. Ар дяпэкӏэ дэ дызэлэжьын хуей гуэрщ. Мыдрейуэ нобэ къримыхьэлӏауэ, къэкӏуэну къэхъуапсэу, сыт щыгъуи хэкум къыхуэтхыу, псоми фӏэфӏ фӏыуэ зи псалъэр цӏыхуу Еутых Турхьэн и тхылъ къытхуригъэхьащ. Турхьэн цӏыху угъурлыщ, щэджащэщ. Тхьэм абы и мурадыр къригъэхъулӏэ хэкум къихьэжыну. Куэд щӏауэ япэ дыдэ къэзыгъэзэжахэм ящыщу Абазэ Ибрэхьим тхылъ етх, йогугъу. Сыхуейт абы псалъэ естыну. Щӏэкӏа. Нтӏэ, псалъэкӏи сыгурымыӏуауэ, ауэ мыбы сэ си ныбжьэгъуу, дэлъху папщӏэ схуэхъуауэ, дэлъхум хуэдэу зыбгъэдэту зы щӏалэ тӏэкӏу зегъэпыхсыхри модрэшым дей дэсщ. Куэдкӏэ къыздоӏэпыкъу си ӏуэху теухуауэ. Узыхуей дыдэр къыджеӏэ. Ибрэхьим къэдгъуэтыжыпэ. Ибрэхьими къэдгъуэтыжащ, ауэ иджыри зы къыхэзгъэщыну сыхуейт. Мис мы къомыр фыкърегъэблагъэ. Дэри ӏуэху дегъащӏэри езыр дахэ цӏыкӏуу тӏэкӏу погуфӏыкӏри, тӏэкӏуи къытщодыхьэшхри щысщ ди ныбжьэгъу Сэралъп Мадинэ. Мис мы тхылъыр гъэщӏэрэщӏэнымкӏэ, сурэткӏэ гъэщӏэрэщӏэнымкӏэ аращ хэлэжьыхьар. Икӏи нобэ и закъуэкъым. Мы унэр къызэрызэӏуахрэ илъэситху мэхъури, адыгэм ехьэлӏауэ сыт хуэдэ ӏуэхуар, литературэ ирехъуар, пшыналъэ ирехъуар, кино теухуа ирехъуи, мыр зэӏухащ. Хьэщӏэ щхьэкӏэ зэӏухащ, щӏалэгъуалэ щхьэкӏэ зэӏухащ. Дэ ди ӏуэхур сыткӏэ къикӏащ мыпхуэдэ унэ Налшык деж зэрыщылажьэм теухуауэ. Иджы Ибрэхьим дыхуейщ. Упсэу. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Фэри къэфлъагъуу тӏури Тыркум дыкъыщалъхуаси, сэ сыкъэкӏуэжат, Тхьэм мыбыи къэкӏуэжауэ дигъэлъагъу, абы щхьэкӏэ сохъуэхъур. Тыркум тӏыс еблагъэж. Хамэм укъалъхуныр зэрыгугъур ӏейуэ зыхэсщӏащ сэ. Мыбы сыкъэмыкӏуэжу си хэкум сепщӏыхьт. Зы лъэхъэнэ сыкъэкӏуэж сабийми, сызэрыщӏыхьам хуэдэу къэзгъуэтыжащ. Уэри мы хэкур къэбгъуэтыжащи, къеблэгъэж сыфӏыщ. Фӏэхъус узох, лъапэ махуэкӏэ ди хэкум Тхьэ Тхьэм къыщригъэкӏ. Уэ гукӏэ, псэкӏэ узэрадыгэр мис мы уи тхылъ цӏыкӏум къегъэлъагъуэри, усэхэми седжащ, гуапэ дыдэу адыгэ гупсысэ пхэлъ, адыгэ хабзэ пхэлъи, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ. Тхьэм мы щӏалэр нэмыщӏ дуней псом икъухьауэ щыӏэ адыгэхэри ди хэкум къэкӏуэжауэ, дыбэгъуэжауэ, лъэкӏ къэдмыгъанэу, дуней псом къагъэлъагъуэу, адыгэ хэкур мыращ жаӏэу а махуэ Тхьэм дигъэлъагъу. Упсэу. Тхылъыщӏэм ит усэхэмкӏэ адэкӏэ къыдощэ, абы къеджэнур, усэ ӏэрамэм къеджэнур щӏалэгъуалэ гупщ. Адыгэбзэм хуэшэрыуэу, хуэӏэзэу, езыхэми усэ ятхыу, езыхэми зэфӏэкӏыныгъэ яӏэу апхуэдэу щытщ ахэр. Аращи къызогъэблагъэ Дзэгъащтэ Азэмэт, Щӏыхуэфӏ Хьэмидэ, Щомахуэ Залинэ, Кугъуэт Заремэ, Вакӏуэлӏ Мадинэ сымэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Хэкум сепсэлъэжу. Къыхухохьэ, къыхухохьэ техьэгъуи машинэ. Щыӏахыжыну махуэр игъэгугъэну хэтщ. Ещӏэ, хьэкур зэгуэр зейм ӏэрыхьэну. Ешэщӏ, екъуз, нэрынэ-нэрынэурэ, хьэгъухэм гъущӏ хьэлъкъыр зэраӏущӏыжыр, абдежым гум дэлъым нэхъри зыщеуфэбгъу. Зыми жомыӏэ. Ар яремыщӏэ. Хэкум лъэр щыӏумыхьэм, гур зы ӏэмалщи, хуохъу узхэм ӏэзэгъуэ къэтынш. Ахэр абы зэи щымыгъуазэр. Уэ умыщӏэжми, Си лъыр нэгъуэщӏымкӏэ техьа хъуами, зы гъуэгу дриплъэжмэ щытлъагъужынур. Уи гъуэгу гъэлъагъуэр си фэм срихуарэ си псэр хихуауэ уэрэду губгъуэм, къуапэ бгыпэм сщагъэӏу зэпытщ. Уедаӏуэмэ, ари зэхэпхыжынущ. Плъагъурэ, зэхэпхыурэ, макъым хэхъуэжмэ, абдежым сэри псалъэу сыщыпсэлъэжынщ. Хьэщхьэвгъуэн, дызэхуэзэмрэ дызэхуэныкъуэмрэ. Губгъуэм и губгъэну умылъытэ, гущтэ уагъэщӏагъэнкӏэ хъунущ, щымыгъэм и щэхугъуэм къызогъэгъуэщэж, тхьэмпэ напэкӏуэцӏхэр плъыжькӏэ тызотхэри щызогъэгъуащэ. Зэзэмызи плъыжь, щхъуантӏэ, щхъуэ е фӏыцӏэкӏэ зэщӏызодэ, фэм хэт сыт хужиӏэн жыхуэсӏэу. Дамыгъэуи щызгъэув къохъу, ауэ зыхызотхъуэж, зызотхъыж, зызоубэрэужри, жьэм палъхьэкӏэ пымыхуэну, гум дыхьэкӏэ дэмыхуу дыкъагъэнаи жызоӏэ. Зы бзу зэ егупсысыт. И дамэхэр пачауэ, и лъакъуэхэм дыд кӏуэцӏрахуауэ е хуакъутауэ щылъмэ, зэрыджэнур е зэджэнур, зыхуэджэнури сыт? Абы дрещхьщ. Дрещхьщ, мы ди бгъуэрыпӏэм къедгъэлыну зи ужь дитым къемыныкъуэкъуи къэмынэжам. Дешащ. Дезэшащ. Фэм лым щӏэхъуэпс е къэзыгъапцӏэӏами, е зэрытеун нэхъ зыри мылъыхъуэжыр иджы нейуэ сыщӏемыплъыжри арагъэнщ. Лъыпсрэ нэпсрэ лъагъуныгъэрэкӏэ тхузэтраухуа хэкум, хабзэм, бзэм щӏэта жэнэтыпсэм фор игъусэжу. Ди псэхэм я абгъуэхэр зыщаухуам къикӏыр дахэрэ сытри хэдэурэ къызэхухэха щӏыпӏэхэм и зы пшэху гуапэм, и зы жьы къабзэм, сытри хуабжьу дыхуэныкъуэну. Хуабжьу. Къыщызгъуэтам. Псори хъуат. Хъурт. Хъунут. Къыщызгъуэтам сыхъуат, сыхъут, сыхъунут, ауэ сыт хъуами, утхэныр зы джэкӏэ гуэрщ. Зэм гум и нэзхэр йоныкъуэкъу, зэми тхьэкӏумэӏупсхэм. Уи гупсысэхэм яз лъащӏэм къыхэхури, лъэгум щӏэхуащ. Мывэкӏэпхъ гупсысэхым къыхидзам зыщеухъуреихь, лъэгур ирегъэлъэхъшауэ. Гупсысэхэр къысфӏрекӏут, си жеипэхэр сфӏыпеупщӏ, сыкъыхегъэщт. Лъагэхэм сыкъыщридзыхкӏэ, нэкӏукӏэ уи нэкӏум сыхуэзэу, уи набдзитӏым яку сыныдэхуэу, зэм уи ныбэм сынихуащ. Уи гум и нэзхэр нэзхэм кӏуэцӏкӏэ сеныкъуэкъуну, уэри тхьэкӏумэӏупсхэм уеныкъуэкъуну. Угъыу, узэщыджэу, угуфӏэу, дыхьэшх хуумыӏуу. Къыпхэзэрыхьар къыпхехыж, узыхэзэрыхьам укъызэхехуж, зэманыр зэблокӏ. Уэс ӏэшкӏэ къэсщтар жьэдэскъузащ. И псымэри уи гукъэкӏыж схурехъу, жысӏащ щӏымахуэм сыкӏэлъыкӏуатэурэ. Си баш къысӏэщӏэнам зытезгъэщӏами, иджыри гъатхэщ. Сигу си щхьэ згъэхъужыну аргуэру дунейр щӏэрэщӏэжу, щӏэрэщӏэкӏэхэм сакъыдэпцӏэу. Зэм башым соплъ, зэм жыгым. Башым хызолъэгъуэж гъэгъахэр, тхьэмпэхэр, бзухэр, дахэм и бгыр. Дахэм ибг, ар къызощӏыж. Баш щыӏэжкъым, си щхьэр тызолъхьэ, е Тхьэм стрелъхьэ сытми. Зы макъ гуэрым сыкъыдош. Дунейм ехыжащ. Си нэр зэтесхмэ, зы гущэ силът, уэри угуфӏэу укъызэплъырт. Бзухэм я джэ макъыр къызрихуэкӏыжу уи бзэгупэм къыпылъэлъ макъхэр аркъынэ-аркъынэу къыхэдзэ уафэми къытешхэ. Гъэпӏыщӏэ дунейр. Зейр зейм деж гъэкӏуэж. Сэри сысейм деж сыгъэкӏуэж. Кӏуэж, кӏуэж уэри усакӏуэ. Бгъуэтыжмэ, кӏуэж. Лъагъуэхэм хэплъагъукӏыжыфмэ, кӏуэж. Умыгъуэтыжмэ, ажей къудамэм кӏэрищӏа дэнлъэч кӏапэр къожьэри, кӏуэж. Удыкъауэ кӏэзызми ар хъумэж. Екӏуэлӏапӏэу ар къыпхуигъанэу уи дыгъэр лӏэпами, ар уи бжьыхьэщ. Кӏуэж. Сыкъеджэн ипэкӏэ къыхэзгъэщыну сыхуейт, Еркъан. Цӏыхум и гум къыщыхъухэмрэ абы и щытыкӏэ хьэлэмэтым теухуауэ гупсысэшхуэ зэрыхузэхэтыр. Ар хьэлэмэту къысщыхъуащ икӏи сигу ирихьащ. Абы теухуауэ гум и унафэ сыкъеджэну сыхуейт. Гур унафэ гуэр щыхэхуам иухар арат хуитыныгъэр. Хэхауэ къызэрыхалъхьакъым, нэгъуэщӏ зы псэм ирамыта. Сыкъыптехуами, гъэмрэ щӏымрэ я псыдэн хъуауэ. Уэсрэ дыгъэрэ щызэпеуэ си гум гъунэрэ нэзу имыӏэу, я хъыбарыр еӏуатэ сэ сфӏэкӏуэдар сытми. Гум имыхуэ щыӏэкъым, щӏым имыгъэпщкӏу къэхъуакъым, ауэ сэ тӏум жезмыгъаӏуэу уи деж сынэкӏуэжыну сыхуейщ. Хым хэплъэ. Дэнэми дыкӏуат, дэнэми жыжьэ. Гур, уигу закъуэр зэрыдигъунэгъум, мис абы, мис а зы закъуэм гуащӏэ къытхелъхьэжыф, дыщыӏэну, дыпсэуну, дыхущӏэкъуну. Сесыр жытӏэху ди ӏэ-ди лъэр зэщӏыдопхъуатэ. Лӏэщӏыгъуэхэм епэгэкӏ уи пыхьэ макъым гум ӏунэ-ӏунэурэ къреӏулӏ. ӏэм жытӏамэ къыджьэдэмыкӏыну, гум дэхуамрэ дэкӏамрэ. Псалъэу къытедунащӏэми, хилъэфэныр ди щхьэращ. Ухуеймэ, уи гуращэмэ, зэ къыӏухьэ ӏуфэхэми, нэгъуэщӏ мыхъуми, зэ хэплъэ, е дыгъэр щыкъухьэкӏэ къуэплъэ. Къыпхуреплъэкӏ уэ тафэм уӏуту, къыщытепщӏыпщӏэкӏэ ӏуфэм. Дэ уэ узэрытлъагъу щӏыкӏэр мис абдеж къыщыбгурыӏуэнущ адыгэ дунейр. Еркъан, сэри си гуапэу мы тхылъым сыкъеджа иужь си гупсысэхэмкӏэ сыбдэгуэшэну сыхуейт. Мы тхылъыр къыдэкӏа нэужь Заринэ къытхуригъэхьри дыкъеджащ. Мыбы езым усакӏуэм къыщигъэщӏыжащ лӏыхъужь и дуней еплъыкӏэ, и гурыгъу-гурыщӏэхэр итыжу. Тхылъым уеджа нэужькӏэ шэч хэмылъу, абы уэри удогузавэ, и гурыщӏэхэр къыбдогуэш, и гукъеуэхэмкӏэ къыбдэгуэша нэужь, уэрикӏи ар уигу къемыуэу хъукъым. Уеблэмэ, зы усэ укъеджа нэужь, мыбы тхакӏуэм и щхьэ течауэ зи гугъу ищӏыр мыращ жыпӏэу зы сюжет кӏуэцӏрымыкӏыу щыту къыпщыхъункӏи хъунущ. Ауэ псалъэ зырызурэ, зы усэ едзыгъуэ зырызурэ къыхэщ темэкӏэ, къыщыӏэта гупсысэкӏэ апхуэдизкӏэ хэхэс гъащӏэр, хэкум къызэрыпэжыжьэр, ӏэӏэбэми къызэрылъэмыӏэсыр, хэкум и хьэуакӏэ бэуэну зэрыхуримыкъур, ахэр ауэдизкӏэ хьэрф къэс пхыкӏауэ къыхощыр. Къигъэщӏа образым уеплъу щытмэ, лӏыхъужьым уеплъу щытмэ, сэ ар образ нэс хъуауэ къысщохъу. Дэ иныкъуэхэм, литературэджхэм мис апхуэдэу тхыгъэ щызэпкърахым деж, усакӏуэм е тхакӏуэм къигъэщӏа образыр езым, авторым ещхь хъуамэ, тӏэкӏу яфӏэмыфӏу щытщ. Ауэ илъэс щитӏ дэкӏа нэужькӏэ хэт ар зыщӏэжынур апхуэдэу щыта, сыт гукъеуэу иӏа? Къинэнур мис мы тхылъым къыщыгъэщӏа хъуа лӏыхъужьра, лӏыхъужьым и теплъэр, абы и гурыщӏэр. Мис нобэ Уэ мыбы укъэкӏуэн ипэ къихуэу уи псалъэр япэ иту хэкум къеблэгъэжауэ жыпӏэ хъунущ. Махуэкӏэ къеблэгъэжауэ Тхьэм жиӏэ, уэри махуэкӏэ укъеблэгъэжауэ Тхьэм къыщӏигъэкӏ. Еркъан, сэри си гуапэу сынохъуэхъуну сыхуейщ. Уи гуфӏэгъуэр гуфӏэгъуэ щащӏэ, ди гуфӏэгъуэр жысӏэм гуфӏэгъуэ щащӏэ, япэу хэкум укъихьэжауэ, япэу усэ тхылъ къыдэкӏарэ ар хэкум къыщыдэкӏауэ, литературэм, лъэпкъым гукӏэ зи гур хузэӏуха цӏыхухэм уагъэлъапӏэу, я щхьэ ягъэлъэпӏэжыращи, тхылъым махуэкӏэ къыдэкӏауэ Тхьэм жиӏэ. Иджыпсту си ӏэм щызгъэхуа мы тхылъ цӏыкӏум усэхэм тхылъыр къысӏэрымыхьэ щӏыкӏэ электроннэ щытыкӏэу сыщеджэм, мыбы ит тхыгъэхэм икӏи сагъэнэщхъеящ, икӏи сагъэгуфӏащ, икӏи тхыдэм сыхагъэплъыжащ, сыныщӏагъэгупсысыкӏащ. Адыгэ лъэпкъым къэкӏуэн дахэкӏэ сыхуигъэхъуэпсащ. Абы къикӏыр тхылъым си закъуэкъым апхуэдэ гупсысэ зиӏэри, тхылъыр фӏы дыдэу къехъулӏауэ абы къикӏыр. Мыбы ит тхыгъэхэр фӏы дыдэу къехъулӏауэ абы къикӏыр. Зы пшыхь гуэрым Эргун щыжиӏауэ щыта усэр гум и узщ жери. Мис а Эргун и псалъэр зыхэсщӏэурэ сыкъеджауэ сэ тхылъым. Аращи, тхылъыр махуэ хъуну, иджыри дыпэплъэнущ. Тхьэм махуэ ищӏ, Тхьэм абы тщигъэгуфӏыкӏ. Къыдощэ адэкӏэ адыгэ усакӏуэу зи усэ фӏы дыдэу ялъагъухэм ящыщщ Бжыкъуэ Лиуан. Езыр щӏалэу, пасэу дунейм ехыжами, нобэми абы и тхылъыр додж, додж. И псалъэ зыщӏэт уэрэдхэр жаӏэ. Абы къеблэгъащ, иджыпсту псалъэ естыну сыхуейщ Лиуан и щхьэгъусэ Бжыкъуэ Ритэ. Тхылъыр япэ дыдэ седжэну къысхуезыгъэхьам, мис пщӏэ зыхуэсщӏ псом си творчествэр фӏыуэ плъагъу Заринэ электронкӏэ къысхуригъэхьри, щытыкӏэ къысхуригъэхьри седжауэ щыгъуазэ зыхуэсщӏащ. Иджы сигу хуабжьу ирихьащ, икӏи згъэщӏэгъуащ, и къызэрыжаӏащи, гуфӏэгъуи гуауи хэслъэгъуащ. Гъэщӏэгъуэн къысщыхъуар хэкум зэи къэмыкӏуэжауэ, хэкум имылъэгъуауэ, хэкум щыпсэу адыгэм я бзэр зэхэмыхауэ, апхуэдэ усэхэр тхыну, иужькӏэ схужыӏэнукъым адыгэ гупсысэкӏэкӏэ хэмыгупсысэу щыпсэуми. Слъэкӏамэ дыгъэм пхузэӏуищэ фащэм сэ лэгъупыкъур уагъэу пхухэздэнт, жери. Нэгъуэщӏ усэ, мис цӏыхум я зэхуаку, цӏыхуитӏ я зэхуакум дэлъ щытыкӏэм, зэхущытыкӏэм теухуауэ псалъэм папщӏэ, псори сыт щыгъуэкӏи фӏыуэ екӏуэкӏыу къыщӏэкӏынкъым, бампӏэ укъеуэлӏэну къыщыхэкӏ щыӏэу къыщӏэкӏын. Мис апхуэдэм деж мис мыпхуэдэ гупсысэ уэ уи усэм хэслъэгъуа. Бампӏэ чэфым сехь, къэӏэби сумыгъэхь. Апхуэдэ щытыкӏэ дыдэр мис мы усэм сыщеджэм, а усэм мис мы хэкурысым итха сигу къигъэкӏыжа. Мис мы псалъэм папщӏэ, ехьри псы уэр псыпэм си гукъеуэу хъуар къысхуихьа насыпым си щхьэр игъэтхъуащ. Зэпэджэжу къысщохъу гупсысэхэр. Итӏани мыбы куэди апхуэдэу къыхэсхащ, ауэ иныкъуэр даже мис а Непэ лъахэм теухуауэ къыщеджэм, Хьэкъул Исуф и пхъум итхауэ щыта адыгэ усакӏуэ Лабэ теухуауэ. Ахэр тӏэкӏу сфӏэуэ дыдэу къыхэсхакъым, ауэ мис мыхэр нэхъ сфӏэгъэщӏэгъуэну. Адэкӏэ мис мыпхуэдэу мис усэми къыщыжыпӏэу. Къыщежьэр дымыщӏэми, дымыщӏэми ди натӏэм къыхощ ар. Хэкум теухуауэ. Мис ди адыгэ усакӏуэм и усэми мис мыпхуэдэ дыдэу къыщ ар дыдэ гупсысэра и нэгъуэсэкӏэ нэгъуэщӏ ар. Адэжь щӏыналъэ, дыносри дыпщӏатэж, уэ уи сурэт къытридзэу ди ӏэщӏыбым. Жиӏэу мис апхуэдэ а гупсысэ дыдэр апхуэдэу къэгъэлъэгъуа. Иджы сэ мыбыкӏэ жысӏэну сызыхуейр зыщ, фызэзгъапщэураӏым, нэхъыфӏри нэхъ ӏейри араӏым. Сэ мыбыкӏэ жысӏэну сызыхуейр зыщ, дэнэ щӏыпӏэ щымыпсэуми, адыгэр. Ар усакӏуэми, тхакӏуэми щрет, нэгъуэщӏ ӏэщӏагъэ иӏэми щрет, дэнэ щӏыпӏэ щымыпсэуми, ар зыхуэзышэр усакӏуэхэр зыхуэзышэр я гупсысэ, гупсысэ зыхуэзышар лъым и джэ макъырауэ къысщохъу, бзэрауэ къысщохъу, хэкум хувиӏэ лъагъуныгъэрауэ къысщохъу. Мис иджыпсту мы тхылъыр, мы утыку къилъхьэни, мы тхылъыр къыдэкӏын хуей щӏэхъуари, мис Заринэ абыкӏэ ар фӏэгъэщӏэгъуэну, Заринэ иужь ихьари, уэ ар хэкум укъэмыкӏуэжауи ар щӏэптхыфари, фи лъым и джэ макъым фызэхуишауэра. Адыгэхэр псори мис нобэ мыбдеж дызэхуэсауэ лъэпкъари лъым и джэ макъым дызэхуишэсура, дызэхуишэсауэра. Ди бзэм, дэ дызэрыгупсысэ псори ди адыгэбзэ, ди бзэра, нэгъуэщӏ гупсысэкӏэ дэ диӏэфынукъым. Нэгъуэщӏыпӏэ дыщыпсэун сэ сызэригугъэмкӏэ, сэ сызэреплъымкӏэ, сэ сыщыпсэуакъым нэгъуэщӏыпӏэ. Ауэ сэ сызэригугъэмкӏэ, я хабзэр пфӏэгъэфынкӏи хъунщ, я бзыпхъэр пфӏэгъэфынкӏи хъунщ, ауэ дызэрыгупсысэр адыгэбзэу къысщохъу псори. Мы тхылъым иужькӏэ сэ схужыӏэнукъым адыгэбзэу. Фӏыщӏэ лей хуэсщӏыну сыхуей Заринэ. Мис мыпхуэдэу лъэпкъым сыт щыгъуи, мис уэ уи лэжьыгъэкӏэ уи псалъэхэм уи псэм мис пщӏэ лей пхузощӏыр, сыт щыгъуи дыкӏэлъыплъу апхуэдэ. Уи щӏалагъэм хуэмыдэу уӏущщ, уи щӏалагъэм хуэмыдэу адыгагъэ пхэлъ, уи щӏалагъэм хуэмыдэу уи литературэм и творчествэр япэ иту апхуэдэщ. Аращи, Заринэ, нобэ мис мы утыку къипха къипхьа тхылъым, мис тхылъ къызыхудэбгъэкӏам, лъэпкъым мис апхуэдэу уи акъылкӏэ, уи ӏущагъкӏэ, уи лэжьыгъэкӏэ сэбэп лъэпкъым ухуэпсэу, ухуэхъуф Тхьэм уигъэпсэу, Заринэ, Заринэ. Уи тхылъым Тхьэм мы тхылъ цӏыкӏу жытӏэ щхьэ мыбы гупсысэ куу щӏэлъщ. Мыбы куэдым сытепсэлъыхьыфыну дэтхэнэ и псалъэ, усэм уздеджэм зы псалъэ фӏэкӏа имыӏэмэ, мис мы тхылъым и къызгурымыӏуа куэди хэтщ, мис жысӏар къызгурымыӏуа куэди хэтщ, ауэ а къызгурымыӏуа тхылъым седжа иужькӏэ сэ къызэрысщыхъуа, сэ гупсысэ гуэрым сыхуишэжа, сэ си гупсысэ, сэ си еплъыкӏэ гупсысэ сыхуишэжа, может, абы и гупсысэкӏэм сэ сытемыхуагъэнкӏи хъун си гупсысэкӏэр, ауэ сэ зы гупсысэ гуэр, гупсысэкӏэ гуэрым сыхуигъэуша. Мис ар усакӏуэм и япэ дыдэ къалэну собж, мис усэ птхым цӏыхур зыгуэрым хуигъэушу щытын хуей. Мис апхуэдэу сэ псалъэм папщӏэ сыхуигъэушащ абы. Упсэу Тхьэразэ къыпхухъу, Тхьэм и тхылъым иджыри тхылъ куэд къригъакӏуэ. Мис Заринэ Алыхьым жиӏэмэ, мис абы. Нтӏэ, мыбы нэмыщӏкӏэ жысӏэну сыхуей мыр тхылъра? Мыр Хьэбжокъуэ Лиуан пасэу дунейм ехыжащ. Нэхъ дахэ дыдэу усэ зытхыф, нэхъ гу къабзэ зиӏэ. Апхуэдэ усакӏуэу диӏащ Лиуан. Икӏи Ритэрэ абырэ къыдагъэщӏар мащӏэу щытми, апхуэдизкӏэ ар абы хуэпэжу, апхуэдизкӏэ лъагъуныгъэкӏэ гъэнщӏауэ нобэр къыздэсым и щӏалэ закъуэр балигъ хъуащ, дахэу игъэсащ. еджапӏэм деж щекӏуэкӏырти, нтӏэ фи нэгу къыщӏэвгъэхьэт, мыбы лъэпкъ куэд дэсщ, урыси, балъкъэри, нэгъуэщӏ лъэпкъ хуащӏ. Ахэр къихьауэ адыгэбзэкӏэ уэрэд жаӏэ. Лиуан итхахэм уэрэд къытращӏыкӏыжурэ, уи цӏэр Мадинэ хьэмэ Мадинэ жиӏэр, мис Лиуан итхахэм щыщти, мы тхылъыр къыфхуещӏ. Адыгэм псоми анэ быдзышэ хьэлэлу адыгэр зэрытӏурылъ. Хэкум исми, ӏэщӏыбым щыпсэуми, а быдзышэ хьэлэлыр усакӏуэхэр ар дэ къыдэдгъэщӏэж ӏэмэпсымэ гуэру деплъкъым. Ауэ а быдзышэ хьэлэлымкӏэ ди нэхъыжь Тхьэм жэнэтыр натӏэ хуищӏ, щӏалэхэр зепщэри дызыхегъэжэ апхуэдиз. Тхьэм уигъэпсэу, Тхьэм куэд къыщигъэщӏ. Тэмэму къысщыхъурмэ, мы усэр Шэпсы и ӏуфэм жиӏэу еджэу аращ. Ар Лиуан итхауэ щытащ, Туапсы гъунэгъуу щожэх Шэпсы жери псы цӏыкӏу. А псы ӏуфэм ӏуту мис мыпхуэдэ гупсысэм хуигъэуш щэбжыми итхауэ щыта. Сыкъыхуеджэну сыхуейуэрат а усэм. Мис къыбгурыӏуэну гупсысэ щӏэлъри. Къуршыпс цӏыкӏу, мэз бжэну лъакъуэ псынщӏэ. Адыгэш мыгъасэм ещхьу къал, удыхьэшхми угъми къысхуэмыщӏэ. Хэт къыпхэзылъхьар апхуэдэ хьэл? Укъыщӏэж къысфӏощӏыр анэ бгъафэм, уэ анэ быдзышэу сыт дагъуэн? Ди адэжьхэм шыр псы щрагъафэм ягу ирихьу цӏэр къыпфӏащагъэнщ. Пхуащӏащ жыгей мэзыр цӏэфӏэщ джанэ, ар адэжь фэеплъщ зыщызмыгъэнщӏ. Щигъэсыскӏэ жьыбгъэм я къудамэр ди бзэкӏэ ӏущащэу сэ къысфӏощӏ. Уахуэзэшкъэ адыгэ шууейуэ уи псы ӏуфэм щепсыхыу щытам, е и щхьэцыр лъэдакъэпэм теуэу псыхьэ къакӏуэу уи ӏуфэ къутам? Уэ ди анэм къыкӏэрыхуа шыщӏэу ахэм уакӏэлъыжэурэ ущыщ, Шэпсы цӏыкӏу. Щӏэщӏэркъым уэ уигу щыщӏэм, щумыгъуэткӏэ абыхэм ящыщ. Зэуэ къредзри аркъэну толъкъунхэр тенджыз Фӏыцӏэм укъегъэувыӏэж, щогъэтыжри шууейхэм лъыхъуэныр, нэщхъей укъэхъуауэ зошыӏэж. Ритэ зи гугъу ищӏа шууейхэр нобэ къысхыхьэжа пэлъытэӏэ, нобэ хуэдэу, мы илъэсым хуэдэу апхуэдиз шу диӏауэ сэ сщӏэжкъым. Иджы ахэр къуажэ-къуажэкӏэрэ шы зыӏыгъыр нэхъыбэ мэхъу. Псэущхьэми пщӏэ игъуэтыжащ, шы зехуэнми пщӏэ игъуэтыжащ. Къуажэхэри зыпэщӏэс пэтрэ я псэлъэкӏэ дэсхэм я хьэл зэтемыхуэу гу лъыботэ. Мис мы тхылъым пэублэ псалъэ мащӏэу сызэрелъэӏуам хуэдэу къысхуратхэкӏащ, уэри плъагъужащ. Нтӏэ, мис ар зытхахэм зы щӏалэ яхэтщ, Хьэтӏохъущыкъуей Ипщэ щыщу. Ар дуней псом къыщацӏыху. Дэнэ дыхыхьами ӏэплӏэешэкӏкӏэ ирагъэблагъэ, щӏебгъэблэгъэни апхуэдэ макъ иӏэщ. Ауэ сэ сыусакӏуэщи, и макъри солъытэ, ауэ и адыгэбзэр егъэлеяуэ сфӏэгъэщӏэгъуэнщ. Зэгуэрым къэгубжьауэ псалъэрт. Къысфӏэнар. Къысфӏэнар щӏэшхыдэр сэратэкъым, сэ къысхуэгъэза цӏыхут. Сыгужьеини хуейт, ауэ апхуэдизкӏэ и псалъэр гъэщӏэгъуэнти, къыхэстхыкӏт сытӏысауэ, мо къэкӏийт телефонымкӏэ, къысфӏэнауэ сэ мыр сщымыгъупщэжарэт жысӏэу. Нтӏэ, дегъэдаӏуэ Хьэтӏохъущыкъуейхэм я адыгэбзэм, Чэрим къеблагъэ. Япэрауэ сэлам гуапэ псоми фызох, псом хуэмыдэу гъусэ фызоӏэ. Етӏуанэрауэ, куэду си гуапэщ ди хэкужь щыпсэу фӏыуэ слъагъу зи нэгу сиплъэхэм щыфӏыкӏыжауэ хамэ къэрал къикӏыжа ди къуэш ди шыпхъухэр нобэ фи нэгу зэрыслъагъур. Гуауэ щхьэкӏэ, щыгъуэ махуэ щхьэкӏэ дызэрылъэгъуа хъуауэ щытми, дызэрызэхуэсар, дызэрызэрыгъуеяр, апхуэдэ махуэм дей дызэрызэрыгъуэтыр куэду си гуапэщ. Ди лъхуи-лъхужкӏэ лъэпкъыу мы щӏылъэм дэ дытетыхукӏэ жэщ пщӏыхькӏэ Тхьэм къыхимыгъэхьэ нобэ дыщӏызэхуэсам хуэдэ. Тхьэм зэи димыгъэлъагъу. Сэ пэшым сыкъызэрыщӏыхьэрэ сызыбгъэдэта, сызыгуэта Думэныщ Ӏэулэдин ди ущиякӏуэу дыкъогъуэгурыкӏуэ нобэ къыздэсми, ар къэзгъанэу абы япэ сищу сэ псалъэ жысӏэн къезгъэкӏуми, псэлъэкӏэ хуэсщӏауэращи, Думэныщ, ягъэ кӏынкъым, укъызогъэблагъэ. Псалъэ дахэ куэд жаӏэу псэлъхьэразэ. Тхьэ ягъэ кӏынкъым, мо къэкӏуатэ. Къайсэр уэр нэхъ нэхъыбэрэ хэкум икӏауэ абы щыӏа, абы яхуэжэуэ щыӏауэ уэдэ зыри мыбы. Гурыфӏыгъуэ. Нобэ сыт хуэдэу махуэр гугъауэ щытми, нобэ къытхуэкӏуэжа, къытхыхьэжа гупыр къэкӏуэжыну къытхэплъу, мыбдеж къыщекӏуэкӏар, къыщекӏуэкӏыр зэрагъащӏэу, къыхэплъу, щӏэдэӏукӏыу ялъагъуу. Абы здахьыну нэхъыщӏэр хапщэр халъхьэн яӏэу куэду гурыфӏыгъуэ. Абы къыщынэмыщӏауэ, джэгу хьэгъуэлӏыгъуэ дауэдапщэ къэмыкӏуэжауэ, нобэ дауэду щымыту фыкъызэрихьэлӏэжа, дызэрихьэлӏэжа, дыщӏызэрихьэлӏэжа ӏуэхугъуэр ди нэщхъеягъуэу щытми, гурыфӏыгъуэм деж къыщӏэздзащи, абдеж згъэзэжынщи, кӏэщӏу гурыфӏыгъуэӏэ, абыи къыдэкӏуэу, абыи къыздихьу, Кӏэдыкӏуей и къуэм хуэдэ щӏалэ зэпэщ къытхуэкӏуэжу, мыуэдурэ псэ бэлыхь, псалъэ бэлыхь, гупсысэ дахэ, гупсысэ куу къытхуихьыжынщ. Сэ кӏэщӏ, мы щӏалэр куэд щӏауэ соцӏыху, илъэс зытӏощӏырыпщӏ хъуауэ щӏэкӏынщ, Къайсэр щызоцӏыху, Тхьэм куэдрэ уигъэпсэу, Тхьэм уигъэфӏакӏуэ, уи гугъэ, уи гъащӏэ, уи лэжьыгъэ зытехуэ, мис мыуэду узыгъэгупсысэ, узыгъэпӏейтей щыӏэу, ари уи псалъэмкӏэ къыпхуэӏуэтэжрэ лъэпкъым и пащхьэм ипэжыххэу узыншэу Тхьэм уигъэфӏакӏуэ, Тхьэм уигъэпсэу. Бэдэгъэр, сыт хуэдэу сыгуфӏэрэ укъызэрыкӏуэжар? Дапщэкӏэ дызэгъусар? Сыт хуэдэу фӏы укъызэрыкӏуэжар? Псори дызэхуэсыжауэ дыщӏызэхуэсыжын щхьэусыгъуэрэ гуфӏэгъуэрэ дахагъэрэ дэрэжэгъуэрэ диӏэуэ куэдрэ лъэпкъыу, жэпкъыу, мис мыуэду Тхьэм дыщигъэӏэ. Щыӏыхукӏэ, дыгъэ мазэ къыкъуэкӏыхукӏэ ди лъэпкъым Тхьэм щигъэӏэ, ди бзэри Тхьэм мис мыра фӏы бзэр. Итӏанэ кӏэщӏыбзэу, и жагъуэ фымыщӏмэ, зы кӏыхь зызмыщӏмэ. Адыгэ усэ птхын щхьэкӏэ Эркан дей къыщысщӏар нобэ си ныбжьыр здынэсам къэзмыгъ. Адыгэбзэ пщӏэн хуей? Къызэрыщӏэкӏымкӏэ адыгэбзэ пщӏэн хуей, адыгэ усэ птхын щхьэкӏэ. Тхьэм уиузэщӏ, Тхьэращ. Иджы хъуну щытым, Ӏэулэдин хуит сыкъэпщӏу щытмэ, сэри зы гурылъ гуэр моуэ мыбдеж сыщыту сыкъэдэӏуэхукӏэ, мыдей сыкъэмыкӏуэ ипэкӏэ Заринэ нобэ мы пшыхьым зэхэзышауэ пшыхьыр зи фӏыщӏэм куэд уи хъыбар сэ къызжиӏати, ар зимыуасэ зыри щыӏэкъым. Заринэ хуэдэ бзылъхугъэ цӏыкӏу адыгэ лъэпкъым хуэлажьэ, адыгэ лъэпкъым и ӏуэхур зыӏэт, дэзыгъэкӏуэтей, зы лӏы щэджащэ и уасэ хуэдизкӏэ лъэпкъым къыкъуэувэф. Заринэ хуэдэ нобэ утыку къыкъришэну, дэӏэпыкъуэгъу, щӏэгъэкъуэн къыпхуэхъун хэкур зимыуасэ щыӏэми, адэкӏи Тхьэм фригъэфӏакӏуэ. Заринэ нетӏэ къыщыпсалъэм щыгъуэ тхылъыр цӏыкӏуми, уэ теплъэкӏэ ууардэми жиӏащи, сэ уи уардагъым соплъри, уи бзэм уоцӏыкӏуэкӏыр, уи бзэм и дахагъым уоцӏыкӏуэкӏри, Тхьэуэ дыкъэзыгъэщӏам уригъэфӏакӏуэ. Хэхэс гъащӏэм и зэранкӏэ уи гур уи псэм щеныкъуэкъум дей, уи бзэр ӏэжьэгъу хуэхъурэ абы и сэбэп къокӏыу, уи бзэм и фӏыгъэкӏэ хэкур зыгъуэтыжын гъащӏэ Алыхьым адэкӏэ къыпхупищэ. Мы унэр нетӏэ Заринэ зэрыжиӏащи, мыхуэдэ адыгэ ӏуэхукӏэ гъуэтыгъуэ дизыгъахуэ лъэпкъым дыщопсэури, ар зи фӏыщӏэ унэр зей Мадинэрэ Альбертрэ Алыхьыр арэзы къахухъу. Нобэ хуэдэ ӏуэху дахэ куэдкӏэ лъэпкъыр зэхуэсын ӏэмал иӏэщ. Заринэ, си шыпхъу цӏыкӏу, Тхьэм уигъэфӏакӏуэ, уи фӏыгъэ куэд хэлъ си щхьэкӏэ. Маринэ, Заринэ. Мыдрейуэ адыгэ щэнхабзэри, адыгэбзэри ахэр зэгъусэу абы я хъумакӏуэу щытщ, жаӏэ ди Къэбэрдей театрыр. А театрым и джэгуакӏуэ пажэ Кӏыхьмахуэ Фатимэ ныщхьэбэрей пщыхьэщхьэм и хьэщӏэу къеблэгъащ. Пщыхьэщхьэ фӏыуэ егъэлеяуэ лей къызэфхащ. Лэзинэрэ Щэремэрэ иужькӏэ псалъэр зэрызэптар. А тӏум яужькӏэ упсэлъэну егъэлеяуэ гугъущ, Тхьэм куэдрэ гуфӏэгъуэкӏэ ди япэ фригъэт. Мы тхылъыр зи ӏэдакъэщӏэкӏхэм псори сынывохъуэхъу. Сэ усэ сыкъеджэну егъэлеяуэ сфӏэфӏщ. Усэ фӏыуэ слъагъу куэди сиӏэщи, мы усэхэр а си усэ пхъуантэм дэслъхьэну псалъэ узот. Итӏанэ зы псалъэ жысӏэну сыхуейт. Сыщӏалэ дыдэу Тыркум сыкӏуауэ щытат, япэ дыдэу. Уадыгэныр зиӏысыр къызгурымыӏуащэу, адыгэ хабзэ, адыгэ нэмыс, уадыгэныр зиӏысыр къыщысщӏар сэ Тыркуращи, а хъыбарыр вжезмыӏэжауэ си гур зэгъэнкъым. Зы къалэ гуэрым дыкӏуауэ зыкъыщыдгъэлъэгъуэну ныбжьышхуэ иӏэу зы цӏыхубз къызбгъэдыхьэщ абыжми зыкъызиупсейри гъыуэ щӏидзащ. Къызэпэмурэ хэкумэ къыппех уэ цӏыхум жиӏэрт. Хэкумэ къыппех жиӏэу дакъикъипщӏкӏэ мыувыӏэжу цӏыхубзыр гъапсэ цӏыхубзым мы си гум адыгэ шабзэр аращ къыхэзыӏуар. Хамэ щӏыпӏэ щапӏауэ щытми, абы иужькӏэ щызыхэсщӏар уадыгэныр зиӏысыр нэсу пэж жысӏэнщ. Мы усэ сыкъызэджэныр зыхуэгъэзар дунеишхуэм нэхъ лъапӏэ дыдэу диӏэ ди анэхэращи, си гуапэ дыдэу Еркъан усэ егъэлеяуэ сигу ирихьащ. Зэзгъэщӏэнуи псалъэ узот, нобэ тхылъкӏэ сыкъыфхуеджэнщ. Анэ, си анэ, си нэ, си псэ, си псынэ, си нэпс, си бзэ, си хабзэ, си фэ, си утыку, си хьэщӏэщ, си ӏэнэ, си жьантӏэ, си хадэ, си шхын, си театр. Си хадэ, си пӏалъэ, си лъапӏэ, си гъуэмылэ, си мэ, си мимэ, си ӏэпэ, си мыӏэпа, си дуней, схунэгъэсын, схунэгъэсынкъым. Анэр, нэпсыр нэхъ зыхуэӏуатэ щыӏэу сщӏэкъым. Фи нэпс феплъыжи, къыхощ. Анэр нэм щӏэтщ, нэм хуэдэщ. Нэр зэрыхуам псэри йохуэ щыжаӏэкӏэ, анэр псэми хуэдэщ. Плъэкӏэ гуэр, нэф, дэгу, бзагуэм уи адыгагъэр, нэӏэ къыптридзэжауэ, и псэм ухилъагъуэу, анэ хуэдэурэ, анэфӏ хуэдэхэу хэкупсэ зэкӏупсэ, и псалъэхэмкӏэ уи гум къеӏусэжу хэкуӏэр, щӏэх дыдэу узэригъасэу, уесэу, уеусэу, лъы къыпщӏигъэувэжрэ укъызэфӏигъэувэжу, къыптеуэжу, псалъэ дахэ ӏэджэкӏэ зыкъыпхузэӏухыжа уи хэкубжэр, гъатхэ бжаблэр хамэм къамыгъэбыдэжын хуэдэу, умылӏэж щӏыкӏэ. Мы дунейм ухэмыгъуэщэжыну, уащымыгъупщэжыну, уажьэдэмыхужын щхьэкӏэ уэри, сэри, псори дызыхуэкӏуэжыпхъэщ. Гур, щхьэр, гупсысэр, псалъэр, нэр, фэр, фэплъыр, гъащӏэхэр. Адыгэм, адыгагъэм зэрызэпришауэ, дызэпрызышыжын, дызыпэрыхьэжын ӏэмалыр ди гум хэдвгъаджэ, узэджэр къокӏуэ, жи. Фӏым дыхуевгъаджи, фӏы защӏэ къыддокӏуэн Тхьэм ищӏ. Иджыри зэ Дым Аслъэнджэрий Тхьэм уигъэпсэу, уи ӏэщӏагъэм и хъер куэду Тхьэм уигъэлъагъу. Иджы мыдрей тхылъ зи лъэтеувэ нобэ етщӏэкӏым теухуауэ тхылъыр цӏыкӏущ, цӏыкӏущ жытӏэурэ куэдрэ жытӏащ, ауэ и тиражри мащӏэ дыдэщ. Абы зэӏыхьа махуэми, уэрыншэ жэщми, зи пщӏэ хуэзмыщӏ си гум, ар узогъащӏэ. Уэ бощӏэ услъагъуу си гум зэрилъыр, арми бжесӏэн хуэзмыгъэфащэ. Узыӏууар сытми, уи нэгур умыӏэтыж. Сытми ар пэжкъым, иӏэ, къэгъэзэж. Къожьэри щытщи ар мес, утемыпыӏэж. И ӏэр къишияуэ къожьэри мэгуфӏэж. Зэгъащӏэ, гъуэгущи мис тӏури дрокӏуэ. Къинащ, хэмыкӏ сэ си гум уэ узыдыркъуэ. ӏэ зезмыгъэӏусэ, сэ ар сохъумэ. Дауэрэ сыпсэуфын а тӏэкӏур мыхъумэ? Уи нэгум сыщӏэхъуэпсу гъащӏэр сумыгъэхь. Уи нэгур умыӏэту си гъусэ уэ сумыгъэхь. Зы сэлам гуапэми зыри къысхуумыгъэхь. Бампӏэ чэфым сехь, къэӏэби, сумыгъэхь. Нобэ тӏощӏрэ зырэщ. Дэнэ щыӏэ си гурыфӏыгъуэхэр? Хэт сфӏиубыда? Хьэмэрэ сфӏэгурыщхъуэ? Пхъуантэрамэ къыдэпхыж, матэрамэ къэбгъэщэщыж. Си кӏэныр зэрыздзэн жыхэфэр, си чыныр щызгъэжэн мыл. Хъыринэ сыщещӏэну зы жыг къудамэ. Дэнэ? Ядыгъуа, яукӏа си сабиигъуэр, и жьэм пэрылъа гъэвыгъэри дэнэ? Нобэ ди къуажэхьхэр, къебжэкӏхэр сиӏэжтэмэ, сэ ахэмкӏэ зызгъэнщӏыжынт. Хэсщӏэнут пщӏантӏэм жыг, уи псэ жыг. Узмыгъуэтыжурэ кӏуащ ар, уэри укӏуащ, урахуащ уи унэм, иӏэ, къэгъэзэж, дызэрыгъэгъуэтыж. Дежьарэ яжьэ дыхъуами, хэкужь бжьамийр къытӏууамэ, дыхъужынут. Нобэ тӏощӏрэ зырэщ. Нобэ. Нобэ тӏощӏрэ зырэщ. Нобэ тӏощӏрэ зырэщ. Нобэ тӏощӏрэ зырэщ. Узэхех, Еркъан. Узэхех, Еркъан. Узэхех, Еркъан. Узэхихащ, уи уси къеджащ, дяпэкӏи уи псалъэ щызэхынущ. Тхьэм фигъэгъафӏэ. Зэрыжытӏауэ, мы тхылъ цӏыкӏур псыпэ псы цӏыкӏу къежэхым ипэу, псышхуэу къэукъубеяуэ ежэхыну, тхылъышхуэ и пшыхь, и лъэтеувэр етщӏэкӏыну Тхьэм дигъэлъагъу, Тхьэм Тхьэм хузэфӏигъэкӏ. Иджы тхылъхэм я лъэтеувэ и хабзэу мис утӏысынщ абыжми, ӏэпэ яхущӏэддзынщ. Зы псалъэ жысӏэщ. Иджы шэчэс ухъунур, уи хэку урагъэкӏыныр мобыкӏэ ущӏыпӏэ укӏуэнурэ узыхуэзэну пщӏэ. Апхуэдэмкӏэ сегупсысурэ зыгуэрэ слъэгъуати, абыкӏэ зыхуэзгъэзэжынщ. Кӏыфӏыгъэм сыщищӏэри хэщӏапӏэ схуэхъуащ. Жэщыр къыстриубгъуэри и гум сыщихъумащ. Махуэм си нэр дэмыплъа, мазэм си нэр щӏеш, жэщым и щэхугъэм си гум зыкърех. Зы махуэ сыпоплъэ си нэр дэплъэну, гугъэ дыгъэ къыщыкъуэкӏыу мазэри пэддэну. И къуэпсыр ди гум щидзауэ, и лъеягъэр лъэхум нэсу, дунейм дэнэ щикӏухьари къэкӏуэжу и жьауэм щӏэсу. Фыпсэу. А тут все. Tamam öyle bir yayın kesiyorum ki var ya. Hı? Öyle bir yayın önüne geçiyorum ki var ya. Ben mi? Yapma lan. Allah Allah. Eh, hoş. Allah Allah kızım. He? Онлайн щтащ жо. Нытӏэ лайв видео, нытӏэ. Ныджыри треки. Ара. Фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ си лъэпкъэгъухэ. Сэ Молэ Левент, Молэ видео. Ныщхьэбэ Мадинэ Сэралъп и Мода центрым щекӏуэкӏа усэ пшыхьым дыхэтащ. Фэр щхьэкӏэ мы тесхри утыку ислъхьащ сэри. Тхьэм жиӏэм фигу ирихьащ. Кӏэдыкӏуей Эркан фэри феплъам хуэдэ Къайсэр Шыкӏэбыхъуей щыщщ езыр. Ди гупым зэгъусэу къэкӏуащ. Илъэс тӏощӏрэ пщӏырэ илъэс лъандэрэ сыцӏыхуу езыр соцӏыху. Тхьэразэ къыпхухъу езыми. Мы тхылъ яужь ита Жан усэ гупми, хасэми иужькӏэ я цӏэхэр жезыфыну сыщӏэми якъысхуогъэгъу. Къанокъуэ Заринэ сымэ я гупым тхьэразэ къыпхухъу жызоӏэ. Сэ си цӏэкӏэ, Молэ видеом и цӏэкӏэ. Мис фэри фыболъагъу, мыпхуэдэ лэжьыгъуэхэр хъумэ, хэхэсрэ хэкурысхэр нэхъ гъунэгъу мэхъу, нэхъ зэрыцӏыхухэ, я гупсысэхэр, я щытыкӏэ нэхъ гъунэгъу мэхъури, нэхъри ди лъэпкъым къыпщхьэпэу сызолъытэ сэ. Апхуэдэ согупсыс. Ныджы Эркан и тхылъым абы тредзэр, абы къекӏуэлӏахэм. Мурат. Дэптхрэ? Лайв видео. Иджы къысогъэгъу. Си псалъэр сыпыупщӏащ, ауэ ныги дэ интернеткӏэ дызэрыныбжьэгъущ, ауэ дыкъэбгъэцӏыхумэ си гуапэщ, Мурат. Си гуапэ хъуащ. Тӏэкӏу сыкъэбыдэ си унэм зыгуэрыр жанэ, хъыджэбз дахэм кӏуауэ абы гаворшэр жанэ тхьэкӏумэкӏыхьащ. Си гуапэ хъуащ. Дахэ дыдэ феджащ. Тхьэразэ фхузоӏэ. Фӏэщхэр къыхущӏощ. Тхьэразэ. Псэу. Мыбыкӏэ фыкъаплъэ. И бгъум теуэ уву. Уэ птхыу. Yürekten ve candan diye cümle kurdum. Çok sağ ol. Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan. Abi bu saçlar beni kadar koymuştum. Bak bu bakın. Ahmet abi. Bir röportaj yapacağım da yaparken bizi bir çekelim. Hazır mı? Her şey hazır. Tamam, şuraya basıyorum. Şuraya. Zari. Zarina. Evet bekle. Oraya bastım çekilecek abi. Zarina. Сэ сыкӏуэнщ абы. Гъуэгу сощӏэ, сэ сыкӏуэнщ, тэмэм. Эркан си гъусэ сэ Зарина, ниги лайв видео сытызох, ныщхьэбэ псори тесхаси, мы щекӏуэкӏа программ теухуауэ тӏэкӏу дызэпсэлъэну си гуапэщ. Мыбыкӏэ Ahmet, Ahmet abi sen şuradan çeker misin abi? Kısa Япэрейуэ сэ си цӏэкӏэ, Молэ Левент и цӏэкӏэ, иужькӏэ Молэ видеом и цӏэкӏэ, иужькӏэ Хэхэс щыпсэу адыгэхэм я цӏэкӏэ тхьэразыфӏу жызоӏэ. Мы Хэхэсрэ Хэкурысымрэ нэхъ гъунэгъу хъун щхьэкӏэ мыпхуэдэ лэжьыгъэхэр ди лъэпкъым къыпщхьэпэу сызолъытэри, Тхьэразэ пхухъу жызоӏэ, Заринэ. Гугъу фехьащ, уэри, Жан гупри, Хасэри къысхуогъэгъу фылэжьащ, мы лэжьыгъэр утыку илъхьащ. Мы тхылъым теухуауэ уи гупсысэр дедэӏуа зэхэтхащ, ауэ иджыри мы тхылъым теухуауэ уи гупсысэр жыпӏэмэ си гуапэщ. Тхылъыр зэрытха адыгэбзэр адэ ипэ пасэрей адыгэм тӏурылъа адыгэбзэщ. Ауэ зытхам и щӏэныгъэр абы хохьэ. Иджы мыр зытха Кӏэдыкӏуей Ерхъан езыр и ӏэщӏагъэкӏэ электрик ара зэлэжьыр, ауэ и усэ ущеджэкӏэ хьэрыпми, Тыркуми, нэгъуэщӏ къэралхэми я усакӏуэхэм, философхэм я ӏэдакъэщӏэкӏхэм зэреджар къапщӏу, Ар адыгэбзэ къещӏыжри, адыгэ гупсысэкӏэм хегъэзэрыхьыжри утыку кърелъхьэ. Езым и адыгэбзэмрэ и гупсысэкӏэмрэ мыдэ жытӏэркъэ щӏылъэр щымыджэмыпцӏу, уафэр щымыджэмыпцӏу щӏылъэр щызэпцӏагъащӏэм. Мис абы къыщежьэу къысщохъу адыгэбзэр. Мис мыдэ мы тхылъым щызэхуэхьэсауэ дызэджэжыр. Сэ къызэрысщыхъумкӏэ, мыр дэ ди адэжьхэр хэкум щрахуам щыгъуэ здрахауэ щыта бзэм и ӏэфӏыр щӏэмыкӏауэ, зы цӏыхум и псэм дей щыхъума хъуащи, ар щыхъума хъуащ мыр къыщыхъуа Шэджэбэхъуей къуажэм, Къайсэр иджыпсту щахъумэ, ауэ мыкӏуэдыжын щхьэкӏэ. Лъабжьэ иӏын щхьа, лъагъуэ иӏын щхьа, лъэужь иӏын щхьэкӏэ тхылъым идгъэзэгъащ. Сэ иджы зыгуэр си мурадщ, мы тхылъыр нэхъ ин хъуауэ, и тхыгъэщӏэхэр хэту, дяпэкӏэ езыр елэжьыну нэхъ тегушхуэну къысщохъу. Мыбы и лъагъуэми адрей усакӏуэхэр ирикӏуэну. Тыркум куэд щыӏэщ, мащӏэкъым. Абы цӏыхубзи яхэтщ, щӏалэщӏэ дыди яхэтщ усэкӏэ зыӏузыщэ псалъэр. Нтӏэ, мис ахэр Нэхъ тегушхуэну пӏэрэ жызоӏэ дяпэкӏэ. Упсэу, уэ илъэс къэмыну, илъэсым тӏои-щэи укъыщыкӏуэ къохъури, лэжьыгъэшхуэ ибогъэкӏуэкӏ. Хэхэсымрэ хэкурысымрэ зэпызыщӏэ жыбоӏэ, уэри дызыпыбощӏэ, Тхьэм ухущӏигъэхьэ къару куэду Тхьэм къуит. Тхьэразэ къыпхухъу, Заринэ. Сыгъэкӏыхьынущ, ауэ зыгуэркӏэ сыноупщӏэну сыхуей сэ. Нтӏэ, уэри жыпӏащ адыгэбзэкӏэ мыпхуэдиз лъэшу гъунэгъуу хэкумрэ хэхэсымрэ итхащ жыпӏащ. Дауэрэ узэрылъэплъыр, къыбгурыӏуа сытми? Щэрэ щэ ныкъуэрэ илъэс блэкӏащ. Мы бзэр мыпхуэдэ къэнар дауэрэ уеплърэ? Къэнауэ пӏэрэ жыпӏурэ? Хьа. Дауэ къэна жыпӏурэ? Дауэрэ къэна? Дауэрэ узэреплърэ уэ? Сэ сызэреплъыр куу зысщӏу щытмэ, сэ усакӏуэр, усакӏуэр Тхьэм и пащхьэм къикӏауэ къысщохъу. Сэ апхуэдэу зыслъытэжураӏым. Сыт щхьа жыпӏэмэ, куэд иджыри сщӏэн хуейщ, Тхьэм тӏэкӏу пэгъунэгъу сыхъун папщӏэ, ауэ сэ си япэм ита нэхъыжьхэр, Нало Заур, ӏутӏыж Борис сымэ, Къардэнгъущӏ Зырамыку сымэ, абыхэм я жьауэм дэ дыщӏэта. Дэ адыгэбзэр дджыну, адыгэбзэкӏэ дытхэну ӏэмал диӏа. Хэкум имысыжхэм, хэкур зрагъэбгынахэр зыкъуэтӏысхьэщ, зыкӏэщӏэтӏысхьэжри бзэр яхъума, бзэмкӏэ ирипсалъэу. Ауэ бзэм зиужьын хуей, тхыгъэ къыхыхьэн хуей, кино къыхыхьэн хуей. Мис ар къыхэзышэфынур хэкурысрат иджыпсту, апхуэдэ къару къыткъуэкӏыу щытмэ. Иджыпсту тхылъымпӏэраӏым ӏуэхур, щӏэныгъэращ ӏуэхур. Щӏэныгъэкӏэ мы тхылъым сэ сызэрелэжьар зы илъэсищкӏэ зыхуэсхьэсри зы мазищкӏэ селэжьа. Ауэ дэ адыгэм тӏэкӏу ди хьэлщ, щхьэж ди щхьэ ӏуэху яужь дитщ. Хэт тхылъ итхми езым и тхылъ къыдегъэкӏыж, хэт утыку ихьэми езым и закъуэ йохьэ. Тӏэкӏу дызэрыӏыгъыну сыхуейт. Мыр мащӏэу щытми, мы лэжьыгъэр дызэрыубыдын зэрыхуейм и зы щапхъэу пӏэрэ жызоӏэ. Езы тхакӏуэм, езы усакӏуэм и бзэмрэ дэ тфӏэкӏуэдамрэ зытохуэри, тфӏэкӏуэду гъуэгу дытетуращи, мыкӏуэдын щхьа къэнэжын хуейщи, Тхьэм къытхуигъанэ. Амин, амин, Тхьэразэ пхухъу. Мы пшыхь дахэр утыку ислъхьэну сыхуит жызэу сыноупщӏам щыгъуэ, ахай ухуит жыпӏащ уэри уи гупым и цӏэкӏэ Тхьэразэ пхухъу жызоӏэ. Упсэу, Левин. Пщыхьэщхьэ фӏы ухъу аргуэру. Махуэ дахэхэр ефхьэкӏыну Тхьэм жиӏэ Хэкум деж. Тхьэм жиӏэ, Тхьэразэ пхухъу. Узыншэу. Сыт Левин хъуа уи тепхахэмрэ лъагъуныгъэмрэ хъуа соӏэ. Ютубым ис иджы псори. А, мыр онлайнурэ? Нтӏэ, нтӏэ. Eminim hissettirir. Çok güzel yüreğim var, çok güzel insanlığım var. Zaten insanı insan yapan biliyorsunuz yüreğimiz. Eyvallah. Çok teşekkürler. Çok memnunum. Ютубым Молей Левент жыпӏэмэ, си напӏалъэр къокӏ. Видео мин хуэдиз итщ адыгэбзэ, нэхъыбэ адыгэбзэ. Дауэду, дауэду, сэ махуэ щыӏэми. Молей Левент. Уэду сэ къысхуэкъуэс. Си сурэтыр плъагъунущ Гугълым утхэмэ. Молей видео тхэмэ къикӏынущ. Молей видео. Молей Молей, Молэхэр сарыщӏалэщ. А, Молей. Молей видео. Молэ? Нтӏэ. Занщӏэу къикӏынущ си сурэтыр. Хорошо. Erken. Тхьэразэ пхухъу. Тхьэм игъэпсэу адрей гугъуехьыр къыдихьащ. Ауэ мыр адыгэмэ, адыгэбзэмэ, адыгагъэмэ хуэкӏуэ ӏуэхурэ солъагъу, сыт хуэдэ ӏуэху илэтми лъэпкъым хуэлажьэу солъагъу. Жыжьэ дыщыӏэми дыгъуэнэгъущ. Мис мыбдей гъуэгу дыщыт. Тхьэм узыншэу хъеркӏэ ущигъэӏэ, хъеркӏэ удигъэӏэ лъэпкъым. Тхьэразэ пхухъу. Мыдэ, мыдэ сэри зыгуэр Си лъэпкъыхэ, ныщхьэбэ аргуэру 91 пщыхьэщхьэм щыгъуэ махуэм Хэкум дыщыӏау Мадинэ Сэралъп и лэжьапӏэм модэ центрым щекӏуэкӏа программэ утыку ислъхьащ. Тхьэм жиӏэм къакӏуэ нэтынхэми дызэхуэзэжын жызоӏэ. Фи пщыхьэщхьэр фӏы ухъу, къакӏуэ нэтынхэм дызэхуэзэжыну. Молей видео.